Estaria com o Zé contato de lutar. Contato morto, né? Contato morto. Contato morto, não. Contato morto, não. Contato morto, não. He is not a fan of Grammy, like, Death? Agora tem que ir mais nada. Só um menino, deixa eu dormir. Vou dizer que eu estou na paz, é verdade, meu. Bam! Eita! Bam! Boa! And the weapon turns towards him, so it's important if you do stuff like that, that you use both hands. Like hitting the wrist on the inside, it can be something. And you need to work from the point where your hands are at that moment. It needs to be quick. Sai negócio, gente. Vou te unir aqui. Controle. Eu estou devagar, gente. Mas eu estou dando tudo, gente. Ó, me dá um movimento. Low. Yeah. Outside line track and close by. Yes. Yeah. From wherever your hands are at that moment. Yes. Yeah. If your hands are up, also good. You're in a close distance. You have it down. Oh, bell. So this will work especially from any...